talafatu I lau whaafunga angale nei tūla o lea solua, alo mai o nisine o tātou tālafou mwhaina tū whaatasia lau Radio Samoa, a walo whaafunga angale nei tūla o lea so. E matau tia se whaalavlave tau taavale na alia e mai I lungo le ala tele o le State Highway tasi, la taane I whaitu o Burnham I saute o Kalai Estete. O se whaalavlave o maua ai le onga tele o afianga, ma manu anga o se tasi. I reporti ma le New Zealand Herald na tā uai o le nei whaalavlave matau tia na longo I nā tuai le au nanga o whaalavlave tu whaafua sei. A o le awhale tūlai fitu le tai au ana leila. Mana whaali ai le ngālulu e mālosi o le vaenga o le tine mūm whaalavlave tu whaafua sei. E tau mawhai au mai I whaafo tangata nā awhia. O le tasi mai le isi o tā vale, ma le isi mai le isi o tā vale. Whamawina na tali atu le vaenga o le Heito Home St. John. Ma le tele ofiso swane pe o taavale fale mai po le ambulances whaapele helikopa I le nei whaalavelave. O le tasi o tangata na lavea na whaanatinati o na avatu le fale mai o Kalai Estete mai whailava si na onga o manuanga. O lo tāpuni e pea awala I le vao Selwyn Lake Road ma Telegraph Road. Ma ua iai I tū ma awala e ui anga I aile to o tele mo le auwhi malanga hai. Mo I la tau e anga I atu I tū ma tū ma saute. Tā ua le longo ino leo mo le lato ngā luenga sue. Ma ua lato fautu e ina le to o tele ina I alo fia le anga I atu I le whai tū. A o wha solo suenga I le nei mata upu. E luas fo lima tau sanga o se tamaita I Samoa, wa manuia nei o na tau mawhainga, I le avea ai o ia ma se tangata noa o te roa nei. O se mata upu na talia I le ngaluenga alofa o lea tamaitai I whanau walo na uso wa wha ilangi le fōlaunga. I le tala anga o le nei mata upu e wha apena malanga mai lea maafine I ni usila, e asiasi mai lo na uso masiana whanau e to lima I le tau sanga lua o lua tolu. Na manatu o le aiai mō sina taimi I le atunu. Ai peitai na whaafua se ia o na maliu si o na usea na le whanau. Ma o lea na whaafua se ia I loa le avea o lea tamaitai lua sifuli matau sanga, ma le matua eva aia matau sia na whanau. I ripoti ma le News Talk ZB na whaamawina ai. O I lea na tamawhai atua I loa le maafine e talo sanga mo le avea ai o ia o se tangata nuu o New Zealand nei, po le resident I le ngangana Britania. Ai panga na le talia ina lana tarasanga, taluai e le ausia e le tamaitai aia I ngā uma o le avea ai o ia matangata nuu. Taluai le tāua tele o le tausia le lei o whanau a si o na uso, o lea na apili ai le whai unga o le ofisa o whemalanga inga, e ala tu lea le tu inato lana tarasanga le komiti o ilo ilongo o whemalanga inga mpuipuinga, po le vaenga o tāua o le Immigration and Protection Tribunal. Ma o lea na lilifai manatu malangono o komiti I le tarasanga a lea tamaitai. Whamawina le tele o moli mau whaalia o le maoae o tau mawhainga le nei tamaitai, ina ia tausia le leina I ona tei, e pei ona iai fo I le tele o whaamaumaunga na whaailo e sui na langolangoina lana tarasanga, I le matautia o ngā luenga matau mawhainga le maafine, ina ia awai umai po kalami whaalea o ngā nai whanau, wa afia, ma o se tasi o te lelo na sao I mea whai ese. Ua whaalia fo e tamaiti o lātou langona, o le lātou tinalo na lua lea I lo lātou ainga. O le whinau o le maafine mo nai o na tei o lea na talia I lo e komiti ilo po le tribunal le avea ai o ia matangata no o New Zealand. Ma whaawa wai lana ngā luenga o le tausia o nai whanau. I ripote whaapeo le mātutu o nai whanau wa afia e a matatu le 5 anga le sefuma le tolu tausanga le mātutua. I tala mulmuli e tele ala leo whaasala lau po le tio whaalongolongo I te tono au kilani nei. O le ale mawhai o na whaafonga I aile to tele o le au whaalongolongo a matatu le aso tofi nei aso suma le ono a perila lua o lua ono. E a fua lea whaafita uli I ni ngā luenga whaalelea o mo o mio na whaatino I le pou I Henderson. O le nei ngā luenga o lo I lalo le wawaainga le tio whaavamalo o New Zealand. Ma o se tasi fo I o ngā luenga ua whaia ina ia sui ai pou mai tu saute anga I atu I mātu. O ngā luenga ina ia sanga whaalele ati le ai o au nanga. E tu saima whaamtalanga I se lau lua suma 2 mita le umi o le pou I Henderson, o le atape a matatu I le 25 minute te aile a fole tu lai fitu te tae ao o le aso suma le ono a perila o le aso tofi lea. O lo iari wha moe o atu le lua vai aso wha atino I a ngā luenga, ai le o mautu foi,
Lea taimi ta luai tūlanga lolo wā o le tau e ono wha umi ai ngā ruenga. Whalia foe le tio whawa maloa New Zealand o tūlanga ua iai le pou I mātū masaute wa au tau sanga o whao ngā mai lea ua tanga iai le whaatino ngā luenga whaaleleia masui ai pou. Ta ua o le pou o lo ili tū mātū I le taimi nei ua iwa lua tau sanga o le pou I saute ua fitu sutasi tau sanga ma o le ala le ua manatu ai ina ia whaatino loa iai se ngā luenga. Mo le sila fia o tātou tangata whaalongolongo o ala leo le aafia e aafia ai le ono o tolu a mo po o le radio wa atea, o le fitu o lua a mo o le ham, valu tasi o a mo le BBC o le Auckland Radio Trust, o le iwa tolu ono a mo le Chinese Voice Radio, tasi o valu o a mo o le NZME News Talk ZB, tasi lua lima tasi a mo o le Radio Rima, o le tasi tolu valu ono a mo o le leitio o le Radio Tarana, ma le tato leitio whaalongolongo o le Radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo. Ai ui I le nei whaafita uli o le ama whaipea o na o tau whaafonga mai le tato leitio le Radio Samoa I lunga o penga te whailangi o le YouTube ma le Facebook, ma so se online radio app, whaapea ma au nanga a le FM I to tono Samoa. O tato reporti na whai ona tu whaatasia le Radio Samoa mo le nei tu la o le aso whaaftai whaafonga mai tau whaasoifua.